La nature chargée avec merveille. Bon Dieu, qu'on a besoin de couteau pour nous caler avec nous. Eh bien, bah nous ça. Ça, dans la zone bolaka, nous relais le baïonnette. Pour dire dans la zone bolaka, comment nous relais ça. Nous pas le caler avec nous. D'accord? Ah, ok. Oui. Vas-y, calé. La nature, comment qu'elle merveille là-dedans? C'est ça la nature. C'est moi cette là avec le couteau. C'est mignon, hein? C'est le gars d'ailleurs qui comprendre. Oui, c'est. Regardez donc ce couteau, oui. Ah, puis bon Dieu, ici. Bon Dieu merveilleux. La nature chargée avec richesse. La nature chargée avec richesse là-dedans. Bon bagay. Bye, Marley. Allez, allez. Merci à vous.